Phaidi hinkhe chwng tini o channel ni bisingtwi puila koklop khwnalaianw. O koklopno swinai hinkhe kebo ya, angno norokni takhuk Biswanath, hai khe ba norokni kiching Biswanath. Hinkhe norok khwnai manai o koklop bukhuk Sumotini khuktwi. Puilano khajani mare kiching songno ani khani hamjakma tei paiphlaiya chibai yapharo. Ang norokni bukhuk Sumoti Debbarma. Phaidi hinkhe tini ang norokni thani o kaisa koklop share khlainai. Koklopni mung wngkha O Bwkha, swinai hinkhe tei kebo ya chini takhuk Biswanath Debbarma, bini koklopno ang tini norokni thani share khlainai. Koklopni mung O Bwkha. O bwkha, tamo ba wngkha? Nono mang uansukjakna nangkha. Sumui dobon dobon kobonjak, bwkhabo udila chajak. Hopung sapung nono mang uansukjak. Kungkila khorang kwtwi, nini khorangbo aswkno kwtwi. Mokol phiyok khe nono sa ani gana nuktwi nuktwi. So, bayapsong, norok o koklopno bahai wngjakha, norok comment box o sadi, tei video no chajak khe like ridi, tei tongmano nwng o channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe subscribe.